Horas madihita amang inang adorak sobongot hita marsaor dohot debata nilai mati kisah ngobas para diri martang yang nahohom mahita diinganat tabi. Amen. Tapuji matuhata maredde mahita. Puji Jehovah Nasana urut manulia Abu Sudena Paroha Meringgas Naria Marmurube Marolopop Sude Abu Sude Marisi Jehovah Sidongo Sube Paruda Nabodagi Hokosomo Miringi Talon Noaboksan Sangan Hopar Tuhan Sanira Puji Jehovah nang tipas maraparagemu Carana gotong manupa besar pamatamu Jojodoro mangurupi na Tuhan Junaro Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia na tungo palangit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamuma na tama di Tuhani marguru tu sadok lomo ni rohana marparbueho parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan oloy hamuma Jehovah marhite-hite las ni roha robe mahamu tujulona marhite olop-olop. Haleluya. Haleluya Martangi yang mahita Ali Tuhan debata amanami parasi rohana sumurung Saito gihon mahami tu anakmu Asa ibana na punahami Lehon madihami haporsiaon na sitong Asa holan hosabing haposan nami Unang loas huriam marhaposa tuaka na dihasianganon Ay holan hodo haposan dohot haporusan Say asi maroham patuduho tuhami dalat tuha tuaon asa jupak kami asi ni roham nagodangi ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamu mapatik sian hata ni debata, imana tersurat di Matius bidu onom ayat 25, songonon ma tersurat disi. Alani ido ubahin nahudok tuhamuna, unang holsohon hamu hosamuna sumari hos si panganon, manang daging muna para sirasi para biton, dangu marga hosa sian si panganon, da umangat daging sian para biton, ido sahakna, martiang martangiang mahita mangido gogo siat Tuhan debata, laho mangulahon naho bartu pati nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bartu pati mi. Amin. Tatopoti madosat tatu adopan di debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partarup niroha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sama sude dosanami, dangadong nahu pasang pangasahon hami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinokopmu ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songo sitong na mangolu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Matani debata turpuk epistel minggu sadarion, imana tarsurat di parjamita bidutolu, mamuka maisian ayat 10 sada sahat rodi ayat 15, tajahama margati soring. Alai anggo ibana denggat dosa luhu nai dibahen ditiki halehetanna. Ditopahod dohuhut roha hangoluas saliling-lilingna tubagasan rohana sida. Holan na sodapot jolmai sulikitonna jadi-jadian najinadihon ni debata sian mula-mula sahat rodi ujung. Akup nitahe manangisi jolma namangat dohot na minum dohot marnida nadinggan marhite sian ulaonna si lehon-lehon ni debatado nang i. Rabhita ayat na parpudi. Manangaha na masa nuay, naung dung masa doi, jala manangaha na masa sugot pe, nunga dung masa doi dinarobi, ay diulahi debatado mga lului na salpui. Ido sahat na, martua do na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Taha tidak kon maha porsiao tai songon nahina tidak kon irongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga bega siato di parbadia andorak sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman di silatus nama ti tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na manguru dohok na mate au porsea ditod di parbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohok dihasesani dosa dohok dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging halak na mate dohok dihanguluan na sora suda. Amin.
Tabege matikting di huriata. Titing di HKBP Stoyo Res Sutoyo Minggu tanggal 6 Agustus 2020. Na parjulo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu tasadarion minggu pasia hodung Trinitatis. Topik minggu si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si inumon. Na paduahon danak na sorang. Na di hari Kamis tanggal 25 Juli 2020 di bahasa-bahasa hot tuhatta dosa dana buru di keluarga Perda Siaturi inangi Helena Boru Siagian sian sektor Kapung Baru hipasdo danaki suang songoni nang natorasna na patuluhon padidion nabadia sedarion minggu tanggal 6 Agustus 2020 di ibadah pukul 20.30 nunga di patupa huriata padidion nabadia tu opat halak dana guarna imana parjolo Daren Edric Gabion Tapubolon napaduahon Adriel Dominic Merpau napatuluhon Naomi Paleri Margaret Aritonang dohot napawapaton Amanda Clarissa Sibulon napawapaton persembahan syukura bulanan di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 di sude ibadah papungu pilihat tujolo nilanggata dohita marhite amplop ima persembahan syukur bulanan ruas tuhuria las marohata pasahaton piliani napalimahon pelantikan panitia jubileum 50 tahun HKBP Stoyo na di hari Minggu tanggal 30 Juli 2020 di ibadah pukul 11 WIB nunga di patupa huriata pelantikan panitia jubileum 50 tahun HKBP Stoyo aka gor-gor ni panitia jubileum 50 tahun HKBP Stoyo terlampir na pawanopon pertanyaan sektor hari Kamis tanggal 10 Agustus 2020 gereja kita akan melaksanakan pertanyaan na parjulo di sektor Warung Gudeg ima di bagas keluarga Nyonya Marbun Boru Tabunan Jalan Sutomo 2 nomor 20 RT 05 RW 06 masuk pukul 10 sia 30 napaduaon sektor Kapung Baru di bagas ni keluarga El Marbun Boru Manalu Jalan Perjuangan nomor sada RT 014 RW 05 masuk pukul 10 sia 30 napatuluhod di sektor Uki di bagas ni keluarga MC Tijak Boru Manihuruk alamat Jalan Cawang 3 nomor 20 sia RT 04 RW nomor 11 masuk pukul 10 sia 30 WIB di hari Jumat tanggal 10 sada Agustus 2020 pertanyaan sektor Cipayung Ciracas di bagas ni keluarga D Tambunan Boru Simanjuntak Jalan Raya Centex nomor 2B RT 06 RW 02 masuk pukul 10 sia 30 na papituhon Sinode Distrik dohot rapat pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta akan melaksanakan Sinode Distrik ima di hari dohot tanggal Rabu sampai dengan Kamis tanggal sia 1 tanggal 10 Agustus 2020 inganan Green Forest Hotel Bogor pesertana ima pendeta resort utusan situa doho utusan ruas napaduahon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta melaksanakan rapat pendeta distrik ima di hari doho tanggal Kamis sampai dengan Jumat 10 sampai tanggal 1 Agustus 2020 inganan Green Forest Hotel Bogor beserta semua pendeta napawaluhon kebaktian bulanan paduan suara Grace HKBP Stoyo di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 paduan suara Grace HKBP Stoyo akan melaksanakan kebaktian bulanan bertempat di rumah keluarga Mawardi Simangusung Inangi Boru Sirait alamat Jalan Dahlan Ujung Harjamukti Cimanggis Depok masuk pukul 10.30 dihimbau kepada seluruh anggota paduan suara Grace supaya hadir dalam kebaktian bulanan tersebut. Napasiahon
pemberian penghargaan. Di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 pukul 16.30 WIB, Dewan Diakonia HGB Stoyo Marhite Seksi Pendidikan naing pasahaton piagam penghargaan tu akka anak ni HGB Stoyo na berprestasi maringanan di gereja HGB Stoyo dung jumolo di patupa ima ibadah singkat rakdo natoras na paduahon data naso lengkap songon gor ni orang tua nomor registrasi asa dilengkapi dohok gor ni siswa berprestasi terlampir pasapuluhon pensiun situa manang purna bakti di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2020 di ibadah pukul 11 WIB patu paun ni huriata do pabor haton pensiun situa manang purna bakti tu amata situa doslon hasoloan panggabian sian sektor gang 45 hobartu aturan peraturan HGBP pesiu di umur 45 tahun di siude ibadah pa pungupilet tujolo nilanggata dohita marhiti amplop si pasahatot tatu keluarga songon hamoletota saliling marhubas di HGB Stoyo las marohat pasahaton hamoleototai dung sidung ibadah diuduti ma acara ramatama di lantai 2 serbaguna ni dohotan ni perhalado dua halak perwakilan siang ganuk sektor kategorial doho paduan suara pasapul sedahon partisipasi jemaat untuk pembangunan disosoi matu situa sektor asa dilanjutton pembagian doho papunguhon formulir partisipasi tu pembangunan pasapul duahon pertanggungan sektor diundur pertanggungan sektor di minggu ketiga manang patuluho bulan Agustus ala bertepatan dohot tanggal 17 Agustus 2020 hari kemerdekaan Republik Indonesia pertanggungan diundur pelaksanaan GB minggu kelima palimahon ima di hari Kamis tanggal 31 Agustus 2020 ima sektor perdatam Cipinang Asam SMA SMEA Kalibata dohot Jati dohot Jati Bening pasal petuluhon berita habuk niroha nunga jumolo marujung ngolu oslin borusialoho na di hari Kamis tanggal 3 Agustus 2020 tutu umur 62 tahun sian sektor warung gudeg Tuhan ma na mangapuli sude keluarga na ditinggalhon pasapuluh waton sumbangan di jalo do sumbangan sian keluarga Terri Lubang Gaul inang Ibu Manalu sian sektor Maisari bunga altar di minggu tanggal 6 Agustus 2020 hamauleteon siala hipas do sudi keluarga napaduahon sian keluarga situa SN Siaturi Boru Manurung sian sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa sada unit laptop untuk kebutuhan pelayanan di sekolah minggu laho pasikopon titingon boy mata jaha di titing cetak dohot barcode naung di sediaho panitia songoni masa ni titing di minggu tasadarion Tuhan memberkati.
Tapuji matuhatta maredde mahita laos tapasahat mapiliata sadaa dohot sadabi. Corona
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata hatani debata mamakulingi hita di minggu sadarion ima sian evangelium si Matius bidu 10 opat mamuka sian ayat 10 rodi ayat 20 sada songono mak tersurat di si alai ubegi borhak ma Yesus siani marparau tuluak nelungun pujung sasadasa. Jadi ubegi na torop mardalatur manasida siana kahutai mandapoton di bana. Dungro Yesus siani di idama halak macai torop. Jadi asi marohana midana sida di pamelum ma akan amar sahid nadina sida. Ale Maria Botari didapoton sisian nama ibana akanin nama halongon addo dison jalan nabu ne mari pamuli mana toropi asalau nasida tu akahuta manuhor si panganon alai diduk Yesus matu nasida dak pola lau nasida leho kamu ma nasida mangan dungi roma hata nasida holal 5 roti do 2 deke sabing do kupeok pami di son. Ala ini nama buah kamu ma itu au. Dungi di dokom mana toropi hudul di duhut di tiok maroti na 5 dohok deke na 2 mana ilime bana tugis jang lau mama somasu dibagi maroti i di parlehom matuah kasih sianna asana sida mangalehot tu na toropi. Jadi mangam masaluhu na jadi busur bema dungi di bapungu maka ebe na lubii gok 12 pang ala yang gotorop ni bawa namangani arga 5.000 do sopa dohot akaparopuan dohot danak ima sahakna nagebe topik minggutta si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot sinumon maka dong asa porsiaon di bahasa Kristus Yesus dang berita na baru betul pukod di hita mulai sian si hete hotta manak tikisi kula minggu hitara tutu hiadon diajar honaka guru si kula minggu taringot tu berita Yesus mangalehom mangan 5.000 halak marhite 5 roti dohot 2 deke alai marhiti sian beritaon adong manang napiga nagebisi putih hotta nagebisi pahusor-husoron ni rohatta lau mangatusi sakap dohot lomoni rohani debata di tonga-tonga ni ngulutta kadia may naparjulu naik tabereng debata na tahaporsiai marhiti Kristus Yesus adalah Tuhan yang peduli dengan kehidupan kita. Bahasa di doksongoni. Alana dungro Yesus madapot tonakana torop naro mengalului bana dohok nanaing manangihon akajamita manang puda maka ajaran naneng leonon ni Yesus didok disi dungi asi marohana kemudian tergeraklah hatinya dia peduli dengan apa yang terjadi kepada kerumunan yang cukup banyak untuk datang mengikut Yesus alani wujud ni kepedulian ni Yesus dibatudu may marhiti dia perjulu pamalu makan amar sahid nena dinadong sianak kana torop naro madapot to nibana nang pe mencoba do Yesus lau pasudikot dirina neng martangiang neng merenung alai dinarona toropi dibereng torop akan amar sahid Tuhan peduli dengan kehidupan mereka
apa yang mereka rasakan dan penderitaan yang terjadi kepada kehidupan mereka. Alani di pembelum Yesus akan namar sahih di sini nanake di terupuk tahun. Ima kepedulian dapat julu, kepedulian dapat dua hon. Dung saha tu botari neng bot nema ari ninna. Ternyata Yesus tahu bahwa kalayak ramai ini dalam keadaan lapar. Mereka belum makan sudah seharian. Alani dido ibana tuak kasisian nalihok kamu mah nasi damangan. Artinya juga Yesus peduli dengan persoalan yang terjadi kepada kehidupan dari orang yang datang mengikut dia. Ido nakin hal nagabe sifat kusor-kusoron ni rohata. Apakah saya sadar pada saat ini Tuhan peduli dengan hidupku. Tuhan peduli dengan persoalanku. Tuhan peduli dengan penderitaanku. Tuhan peduli dengan aka holso nahu holsohon di bagasan ngulukon. Songon namasa di tongan itrupukon, artinya Tuhan mau menjawab apa yang menjadi kebutuhan dari yang mengikut dia, tetapi bukan keinginan. Jadi totikup beda honok tado aha kebutuhan aha keinginan. Kebutuhan ni natorop naroido naneng dibutuhi Yesus, bukan apa yang menjadi keinginan mereka. Pasatadok song ni saya lihat bido tangyang nani ajarkon ni Tuhan Yesus. Saya siap pangidoan ni tangyang nani ajarkon ni Tuhan Yesus. Lehom marihami hanguluan siapa hari. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dang didok lehom marihami si panganon yang berlimpah-limpah. Dangi didok si panganon na gudang. Bahkan dang didok lehom maha dihami si panganon na tabu-tabu yang sesuai dengan seleraku. Mungkin panggang na pinadar na niura. Daw. Dang didok. Alai makanan kami yang secukupnya. Lapatan ini sasitongga Tuhan Yesus juga mengajarkan. Juga melalui doa-doa kita. Ima buaduh kita martangiang. Soalnya nakik, mari kita memohon apa yang menjadi kebutuhan kita. Tuhan pasti jawab. Alai molo gabi keinginat tado hagiot pa. Ya mungkin Tuhan tidak akan menjawab. Sotung neidu di besi pata mando, dang hitang yot Tuhan hitang yakku baina. Ai nalani keinginat tadi. Bukan apa yang menjadi kebutuhan kita. Tentu marhiti sianod do hitan yang mamereng nakingan apa yang Tuhan mau lakukan kepada kehidupan kita. Nah pasti Tuhan memperhatikan kita. Tuhan tahu. Tuhan melihat kita. Alanido molo apala di dok topik ni minggutta si lohon ni debatado si panganon doho sinumon. Kita tidak hanya fokus kepada si panganon doho sinumon. Tidak hanya ke situ. Ale naik tabereng di tonga-tongan itu tahun bagaimana Tuhan mau memenuhi apa yang menjadi kebutuhan dari yang dia kasihi dan yang dia cintai itu sendiri. Imana perjulu na tabereng setonga-tongan itu tahun nakingan. Jala buido honota kepedulian ni Yesus sebenarnya di kondisi na buido honota ada situasi yang sedikit mencekam puasa. Aina dibering Yesus dosa situngan atau ropi hira biru-biru na somar parmahan. Masa hira biru-biru na somar parmahan. Ai si Yohanes pedidi do hati hai merdeleni majamitai akan atorop. Nungai takut be si Yohanes pedidi ngai huruk si Herodes be mana. Bahkan dilanjutkan dengan situasi tidak hanya dia ditangkap. Ada situasi yang mencekam. Situasi yang mencekam. Ahama situasi yang mencekami. Ainunga dipamate si Yohanes berdidi marhitina ditapul rukunga
na jinalo ni si Herodias anggi buru ni si Herodisi ale bani mana gabi na tanah dikritik si Yohanes Pardidi dang layak kok mengalap anggi burum orang hira halak mata di Jehudion tokka tuanggi buru songoni rupani adong do paho aturan-aturan main nekon diberlakukan di hidup Nasida di kondisi namense kami dia nak kibasa lau Yesus sasitonga menyingkir sasitonga Yesus mau merenung di kondisi na bersedih do Yesus hati hei hidup nalawi mana ditinggal na toropa di roro na toropi marjala darak Nasida alamnya berang Yesus marhite parau ala diupayakan akan toropi do mardala tur di daratinna madala pak Nasida saya diluli do Yesus. Namun kondisi itu, keadaan itu tidak menghilangkan kepedulian di Yesus. Tuakan atau ropi. Dibelakangkan di mana do persoalan. Alana taboto do si Yohanes Pardidi do Yesus adong do hubungan keluarga. Mulu mengihutun tarikh ni Yahudi namar paribad do si Elizabeth do si Maria. Namar paribad don. Dilepantan dalam satu keluarga. Do Nasida tentu wajar. Dalam keadaan bersedih Yesus di situasi alai dan lebih mengabadi membangun kepeduliannya dia lebih mementingkan persoalan yang dihadapi oleh umat pada saat itu sehingga dia melakukan tindakan itu melakukan mukjizat pamalum namar sahid dohot mangalehom mangan 5.000 halak songona di tongah-tongah ni turpuk tahun ima dapat judul napa dua hon neneng dohonon naima setrupukon naking dung didok Yesus leho kamu mana mangan. Bagi murid-murid ini sebuah perintah yang tidak logis. Baru menom mangaliam mangan 5.000 halak dalam tempo yang singkat. Ajugari mejuhida marpesta. Taudang 5.000 halak. Atar pigari mahida peredi si panganunyon. Tung lasta tajup itu katring rupani. Tapesan per katring perang cukup repot mempersiapkan makanan untuk 5.000 orang. 5.000 halak nak ingin hula bawa di asinggo para puat dohot danak. Berarti lebih do sasitong ngasian 5.000 porsi ya. Porsi maju tabain sebagai kurana di partikiat dan waeng rupani. Ale mulut apa mana di si bahkan si Yohanes mandok manang evangelium Yohanes di biduon mayat si haroroni roti na limaon mula versi Yohanes madok roti ni sedadak danak daon bontot ni sedadak danak mula si Yohanes memeritahon di bidu ono mayat siye adong go di sedadak danak sadama bol 5 roti dohot 2 dekenin aliah do nanek tabering di sirupani yang terkadang 5 roti dengan 2 ikan tadinya ketika itu diperbandingkan dengan kebutuhan dari kalayak ramai, mau tikuduing. Daksa dia sepertinya tidak memiliki arti apa-apa. Kemungkinan itu hanya bontotnya si anak kecil, hanya untuk kebutuhannya. Manang natung dohok natoras na mana di sirupani. Lapatan na holak kebutuhan ni halaki nasari pedui. Kebutuhan ni yang terkadang tidak diperhitungkan hal nautik nasosadia. Namun satu hal yang sangat istimewa kita lihat di sana apa? Pesannya adalah hal naotiki nasosadiai tak seberapa itu ternyata di tangan Yesus itu menjadi sesuatu yang luar biasa. Halnya luar biasa. Alani jangan pernah kita menyepelekan hal-hal yang sedikit. Eutik mon, nak. Ibu disuruhnya kita mangan. Atau dibatasi, itu mesti pangan non, hulu belum nih, nak, dah hulu mahal suatu non, nak, rupanya kan, dang diisi persoalan, dang di otik negudang nggak, sasitung nggak, alai nanek tabering diisi, sesuatu hal di tangan Yesus itu menjadi sesuatu yang istimewa, walaupun dia sedikit, walaupun terkadang tidak dapat diperbandingkan dengan kebutuhan nih, torop jolma di bagasan nih. Alani dorana yang tabereng di ngulut tahun. Waduh kita mensyukuri mulai ditupukon nakingan. Bagaimana Yesus mensyukuri yang sedikit itu dan dia doakan. Kita ngakon dong.
Di saudara, nautik pe, namek-mek pe, baru kita mensyukuri itu. Dan ketika itu kita syukuri akan menjadi sangat luar biasa. Dona bui pilih honot tatu Tuhan isi yang ngulut ta. Walaupun mungkin sedikit, walaupun mungkin kecil, amanginang itu akan luar biasa di tangan Tuhan. Gugu dona bui leonota, gugu kupidak pola sedia. Gugu teipira menjadi luar biasa itu di tangan Yesus. Dung melapor panitia pembangunan doh pesta pembangunan natori seda. Napa tuh pa diak bulan nasal tu. Di gil huriat tado aka partisipasi ni sudi ruas ni huria. Partisipasi do kita do manot Tuhon. Asa sau pembangunan ni gedong serbaguna di Puri Gereja tahun nian. Setelah dibuat evaluasi jumlah yang partisipasi di Boto Hamuru Kamanginang di bawah 20%. Sejumlah ni ruas ni Sutoyo 1.200 kepala keluarga. Bah, gitu. Mula memereng torok nih luar biasa kita. Ali torok 20% dok. Nah berpartisipasi. Neng dohonokku ate meriti jami tahun. Atik tuk ta dok. Ayam aku dah aku. Saotik gonin. Amanginang saotik pe molo di tangan ni Tuhan itu luar biasa. Persoalannya mau enggak kita membuka bontot kita songodak dana kinaki. Dia mau membuka bontotnya. Ayang budi piak pribadi bontot na idang kanong noboto saya kan. Itu bila semula-hula itu tikon naking ate. Nakip itu minggu na lewat. Auk sebulan rasa itu agar semua mengisi partisipasi. Amanginang sedia penani lehomi molo tutuhani doi. Porsea mahwa amanginang itu akan menjadi luar biasa. Tahun depan di Puja narong magidong serbaguna. Dok edok sekolah minggu ni HGB Sutoyo. Amin. Ready mahita isi? Porsia doa bah. Minggu na rotab bama formulir ya kamak situ nami. Semangat tamu lau pada leton nate. Mula terlilik pe dia lusi hanya soal tiki dorai. Ido dang apalana. Dang na suara radia kamate na toda toka. Terus ni HGB Sutoyo dak song ni. Pasti do akan penuh dengan semangat. Sedia pihak kamanginang. Unang dok, ay muluhulit bisa juta terus saya bangunan ini. Iya toh doi 100 juta bidak saya do be. Ale mulu sudidu hita pasahato ni sekecil apapun itu menurut kita. Tapi berikan untuk Tuhan. Suatu ngiri pahamu na mangalet tu pedita tu kator pamudaw. Manak tu mangalet tu situ tak daw. Kasih untuk Tuhan. Tuhan odo na buhu pilihon. Yakin gede do benon ni debarai. Gebe luar biasa. Songol 5 roti 2 deki. Pola 5.000 halak ate. Dapotan di si isomara nakina nek tabere ngakamanginang nang setongan itu pukope naneng dohonon na donang di dalam perinungatta. Ketika kita berpartisipasi, ketika kita mau memberi, bukan ketika kita sudah memiliki banyak atau berlebih. Ini perlu kita renungkan. Di hala Kristen dang asa jolo lugudang judiau asa marsileho nau. Asa berpartisipasi au. Tidak harus lebih dulu. Apalagi mulu jululubi ate. Ayang ko soluang ko neng adong na halubi kebeng, daong na halubi kebeng portidion. Isi sabinereng jo rupani. Ale maaf makamang inang ate mulido lubi-lubi. Muli hutanami ibu toh hamudu tu dia lubi-lubi. Kamu mau putus saya bah, itu dia lebih-lebih. Jadi bukan hal yang lebih, tapi apa yang ada dalam diriku, yang mungkin sangat berharga di dalam diriku, atau sesuatu hal yang kumiliki kini, aku mau kasih untuk Tuhan, dan Tuhan mau membuat itu menjadi sesuatu yang luar biasa. Jadi molo Suster Teresa na terberitai. Ketika dia melakukan sosial di tengah-tengah masyarakat Kalkuta India,
di dok ibana rupani salah satu yang membuat kehidupan untuk dapat berbahagia ketika aku mampu memberi dari kekuranganku. Ini mana? Aku mampu memberi dari kekuranganku. Masih lehon-lehon siak kahurangan. Jadi bukan masih lehon-lehon sian hal nalubi di ibana. Aladi itu dilatar belakangi ketika dia mengatakan kebahagiaan yang kualami ketika aku mampu membagi-bagikan satu roti di tanganku dan memotong-motongnya membaginya bagi orang lain. Alani itu ketika bahasa keluar ibanesian biara dia protes itu. Protes di mana tuh? Dia mengatakan bahwa mewujudkan firman Tuhan bukan ketika kita mengisolasi diri, menutup diri, tapi melihat kehidupan. Nah terjadi. Alanido keluar di mana sia biara, hidup di tengah-tengah masyarakat yang menderita, masyarakat India khususnya Kalkutta ketika itu, dan dia mampu menolong mereka dengan apa yang ada di dalam dirinya sehingga menjadi sukacita. Jadi ketika ditanya orang, Suster Teresa, kenapa kau mau berkorban untuk orang-orang yang mengalami penderitaan ini? Mereka dijajah oleh Inggris ketika itu. Ahmadido imana, di wajah orang-orang yang kurang makan ini, yang kelaparan ini, saya melihat wajah Yesus. Nah hubering do kubuh ini Yesus di nesidaka na menderitaon. Alani do benah okap rohaku, lebih baik saya meninggalkan singgasana saya, ketenangan pribadi saya di biara, tapi saya terjun dengan persoalan penderitaan hidup. Lalu sido raneng tabering dia benang di tongah-tongah ini turpuk tondak ingat. Bagaimana Tuhan mau melakukan hal ya yang terbaik untuk mereka yang mau mengikut dia. Jalatonana parpuni yang dehonoko sia turpukon. Ketika nats ini terjadi mujizat menyembuhkan orang sakit, mujizat memberi makan 5.000 orang. Alisa ada pakar perjanjian baru di dok. Jangan tunggu mujizat terjadi dalam hidupmu. Akan tetapi jadikanlah hidup kita menjadi mujizat bagi orang lain. Jadi suatu tapai maima jolo masa maju mujizat. Kemudian saya bersyukur daun. Tapi tugas kita sekarang hidup kita menjadi mujizat bagi orang lain. Karena kita meyakini juga songot topik ni mingguta si leo ni debatado si pangano doho sinumon. Namar lapata doi di sarihod debatado ngulunya kana porsea di bana. Amin. Mertangyang mahita. Mulia tema Tuhan hatam nama makulingi hami marhiti minggu sedarion. Debata namar panarihod doho, debata nama natap marhiti Kristus Yesus tunggulu nami. Mulu masa piarsak ni roha nami, mulu masa piaka nama bube ni roha pikiran nami. Doho sudia kapersoalan ngulu Tuhan. Nama natap manonggor doho di ngulu nami. Jalana peduli doho di sitaonon nami. Asedang dipasobu ho kami, dang itinggal hoko kami. Ale tungdo ditatap po jala dipatupaho marhiti hasom tunggulo nami. Porsia do kami di siali Tuhan. Di bata parholong doho Tuhan naguk asini roha. Naso marpacadian asini roham Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami. Alania Tuhan ajari kami. Maka mulai tehon na mekmet na balga nadong di diri nami. Alasian horo haroroan ni saluhuk nai. Jala mulut tungpe dang haru balga na bui patu paun nami Tuhan. Lau pasangap poko. Ala yang go di julum. Gabi balga dui. Jala gabi pasu-pasu dui. Di ngulu ni kami hajal maun.
nang di tonga-tonga ni uriami. Alani li Tuhan muliate mahatam na mamakulingi hami jala porsia hami natotong di sari hokkodo nguluniaka na porsia diho. Sok-sok ni mali Tuhan nang namasa di tonga-tonga ni huriam yak kalas ni roha nang akana huparukil ho kami huha mulete ho kami do di basa-basa hokko sala dan buru di keluarga ni dongan nami perdesia turi ina nami Helena Borusia Gian pasu-pasu mah danak na pinalume homi Tuhan ibu-ibu magudang di Jelonesida zala gabi natoras na marbisuk manasida Tuhan lau mengajar-ajari danak na pinasahami. Sok-sok ni mali Tuhan naking di minggu Januari 30 nunga di buwan akanatoras na akada danak tujulum marhiti padidion na badia hobartu tonami. Imadaren Edric Gabion Tapubulon Adriel Dominic Marpaung Naomi Valeri Margaret Aritonang Dot Amanda Clarissa Simbolon. Tuhan nunga di jalahona sida gabi anak komu jala gabi parsidohot di haluaon alani pergugui manang natoras nape menugu-nugu mengajar-ajari kaya anak kon napi nasahmi jala ibur-ibur magudang ma nang danakon di julu na sida gabi yanak kon natotong marhabiaran marado pokok sok-sok ni dole Tuhan nang dia karagam ni pakubesion na hupatu pahami pakubesion kategorial aka pertanyaan dohot akaragam nasing seho manang napatulucon salihu na Tuhan nagebe pangulu partodion yaka ruas ni huriam alilumubi mali Tuhan nunga borhat manadiko kami sadaina setonga-tonga ni huriamon ima ina nami Oslin buru si haloho alani ali Tuhan disudi keluarga besar sinaga dot keluarga besar si haloho na tininggal hon ni inanamion homa nagabi mangapuli na sida li Tuhan mangalihon gugu na baru nang di sida makamonakon saluhu na paru kilon na masa di nasida li Tuhan songoni manang ngulu nami ganuk marsada-sada Tuhan kupasahatami matujulum dongani mahami pasu-paswak ka naniulan ni tangan nami jala saluhut marsih tisiani boton nami ma madok mo lihate di sudi asi dohot tengkan ni basam holam mga sahon kuarni anakmu Kristus Jesus upasahat tami tangyang nami tijulong amin dinamarede hita tapasaha ma ima persembahan ucapan syukur bulan
mapiliata. Ali di batama nami na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut si leho-leho na dinggat doho nasa ulibasa na maulitus. Hupasahat tami masian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu perhasya kami pilihanon. Pati bulho karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hudadahami gurang ni sileo-leo mituhami. Asalam girgir hami madok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say romaharajaumu, sesau malomoni roham di banu tongoson na di banua gijang. Lehom matuhami sa daron hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasaurkon madamena tutodi. Muliati maditu hatta, muliati manang dihita sa luhu na kamanginang, na Roma dohoti parminggota di arianon. Atas nama ni Sudi Parhalado dohot na makubesi parminggod di jam 10 sa daon. Kupasahat kami matuhita, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.